Lason sita Dora Dipluso atovar kaheno lapen dolong kavedet pen ajok motor gari haihui kevek sitame akesung kachetong nang. Lakhai 26 Duarbagori constituency keparlo Dadhora Dipluso arat atum tovar kacheleng akesung kachetong nang. Lasonsi aningkan ningkan ta akesung pen jok un-e pin lang. Kedamtang aningkan 2017 Jakong po niphai 7 arni Lodep Rongpharpi aphan sitame lang kethe pen ajok lang pondetlo. Sitame sorkar pen nonpu ta thang akerap ta pipe. Lasi lahai alangroi pen kesung pen kejokji aphan abatai batai lo Karbi Anglong kethe keding atum aphan ta dolong sitame nangpitha pu hangbomlo sitame nonpu ta council keja MP, MLA, EM, CEM atum sitame nelitum Dadhora Dipluso kacheleng atovar langroi along dolong nangpivek tha. Athema arni pen ke bike kachorcho along ke un-e lasi kesung ke komantu tong kevang pon-e. Lapen nelitum Dadhora Dipluso arat atum ta nanglitum aphan ta vote nangpidunsi nangpahaidunlo. Lapen nanglitum ta non ke arleng kethe manlonglo lasi nelitum Dadhora Dipluso arat aphan ta dolong nangpivek tha pusi kachiningri padopon. Dipluso arat atum pen Karbi Anglong TV9 News channel aphan birta nangpali. Lang, lang, hui hat hui ko. Dolang, lang, dolang. Kethe keding atum aphan kopilo nangtum message kechipi kangtung ke? Neli puji abang lapulo, kethe keding atum si rat atum aphan si kangjiso do pute. Laso langroi kehat abang pini eson bak varsai nangbonai pite, nanglang pite pulo. Nelitum ke. Nanglitum abang ke. Oh, nelitum abang ke. Angsong ke jatu abang si pini nelitum aphan kerap. Pini lason kedang kevang pini akejoi dolo pute nelitum ta alangtum aphan kurvangthu mane Arnam ahirjume kepithulo, Arnam ahirjume pedun na. Kedamtang pen alangtum aphan lahai langthe langpleng kejoi keji aphan kedam vang, hithi bor ba kedam lapen aparta keso ke-un-e lahai hai pen kejok kelongji aphan isi asar vai nangkachechak kangdom ante kedamtang. Ini aphrang aphrang lason ke pini election campaign ahut vang pe inut banghini atum lason ke ningje kangdolo he mane hanging bridge ta hon lahai nangpipo lason ke ningje kedo kedolo he. Tame non puta lahai kave ahut pen itum ra rong aso atum poisa chirungpo, ahut pen lason chek, lason si bonaipo, la barikha langthelo te pondet diti. Oh, lapu-an kali. Te nangli non nangrapvek nangji pu tong pudun pu ma? Isi ke kadokave ta non ateng pulo pute rapvek nangpo he. Ta rapvek nangji pu ta bang alongsi bang alongsi ajat ahormu ta bang alongsi dokok apot ilitum ke nangrapvek tu puke puke pulo ta rapvek. Nangrapvek tu seta bang nangrapvek det te kopulo. Nelitum ke lasi non adu abang ke mane ula council election ahut abang si nelitum komatsi nangkelang ma komatsi kelangle ma. Labang si nelitum rong aso abang ke kelangthu pu non abang ke.